¿Qué tal, mis estimados fans de Star Wars? El día de hoy vamos a tener un video en atención a uno de nuestros seguidores, Bob Mita. Vamos a hablar acerca de cómo suenan los instrumentos de la banda de los Modal Notes, de la cantina de Mos Eisley. Vamos a comenzar diciendo que la música que interpretan es el género jazz. En realidad es un jazz, pero la particularidad que tiene es de que está utilizando, además de los instrumentos para música de jazz, está utilizando instrumentos para música afrocaribeña, que es lo que le da un toque especial a los temas musicales que interpreta esta banda. Para saber cómo suenan los instrumentos, lo primero que se hizo es qué instrumentos en realidad se utilizaron. Así que de esta manera, los instrumentos que fueron utilizados son saxofones, clarinetes, percusiones, trompeta y sintetizador. De esta manera obtuve la siguiente relación. Frigindan toca el cluhorn, que tiene un sonido de trompeta. Ted Dahai, que toca el fanfar, es el sonido de un clarinete. Nalan Chil, que toca el banfield, es un saxofón soprano. Y Kebelgond, que toca el doble Josimer, es un saxofón alto. Doig Nast, que toca el Dorenian Bechnickel, es un fagot. Sunil Lady, que toca los drums, son las percusiones. Es decir, aquí el sonido es de batería y también de marimba. Y finalmente tenemos a Tech Moore, que toca el Omnivox, que es un sonido de un sintetizador. Principalmente es el sonido de un piano, aunque también sabemos que puede realizar otros sonidos especiales. Espero que estén de acuerdo conmigo. Si les gustó, denle pulgar arriba. Si no se han suscrito a este canal, los invito a suscribirse y nos vemos hasta la próxima. Que la fuerza los acompañe. Gracias.